chanson et qui est aussi un poème. Je vais commencer par la chanson, ça s'appelle « Les yeux ouverts ». Tu vois, avant ici, il y avait une source. Tu vois, cette drôle de croix rouillée, c'est un anglais qui s'est écrasé. Tu vois, ce que peut-être l'on ne verra plus, les roses, les printemps, la vie qui leur sourit. Tu vois, ce que peut-être l'on ne verra plus, la mort, le noir, les doigts d'honneur de la vie. Je sais, c'est à s'en crever les yeux, à se dire que l'on mériterait mieux. Tu vois, comment te dire, comme moi je vois, moi qui vois, comme les chiens d'aveugle aboient. Tu vois, comment te dire, comme moi je vois, moi qui dors, les yeux ouverts. Je sais, c'est à s'en crever les yeux, à se dire que l'on mériterait mieux. Tu vois, avant ici, il y avait une source. Tu vois, cette drôle de croix rouillée, c'est un anglais qui s'est écrasé, les yeux ouverts. Après, les textes sont plus des chansons, mais qui pourront en être. 3-14-116, Pi, c'est tout. Un père d'ailes, noir et passe. Me voilà par toi, planant les pissenlits en lit, asseyant les branches, courant les fêtières. Me voilà de nouveau à elle, ma liberté, de face. Qu'ils en rient, qu'ils en pleurent, peu m'importe. J'ai retrouvé les champs de fleurs bleues, leur médecine qui monte aux aïeux et plie les adieux et les traces naïves des sillons désespérés. Par tes yeux, j'ai retrouvé la graine et le lait, la tourbe, le fleuve et les géographies intérieures. Averti de mes vertiges, la hauteur m'a pris, comme ça, sur le coup, sans prévenir. D'en haut, nous ne sommes rien. Perlimpinpin, fourmis fourmillant par milliers de paliers, cadre hors du cadre, ouvrier évidé, à chacun son barreau et son multiple de l'échelle. Notre verticalité, tu vois, que l'on monte ou descende, n'a pas de sens. La tienne est dans ta nature. Séduit je fus. Je fus et cela suffit. Tu fus aussi, puis la mort. T'as enfoui dans ma mémoire. Depuis, trésor de pirate, je te garde au creux et à la fin. Quand on y pense, les toits, les branches, l'autour transporte le vol de l'esprit. Qu'aurais-je gagné à me dérober à tes cambriolages? Il n'est point de monnaie qui ne trébuche. Le cœur et la raison en sont de bien faibles quand aux amours viennent l'heure de payer. La chute est un envol que le souvenir de tes arabesques dans l'air s'est inversé. Les hauts et les bas ont perdu leur sens depuis toi. L'horizon pour seul réel est cette leçon dont tu fus et demeures le professeur emplumé. Et il en fallait des plumes pour, à l'encre de ta poésie, tracer de nouveaux rivages. Tu savais tout ce que j'ignorais. Dessiner les cartes et déplacer leur chapeau. À mon épaule, tu parlais ta langue et tentais la mienne. Se comprendre sans se comprendre, est-ce cela l'amour dont on habille les vers, celui qui arrime les rimes? J'aime à le croire. J'aime à croire. Combien colère et courage il te fallut pour, au défi des muses, gagner tes ailes à la défaite et, vaincu, revenir à mon cou, pendre nouvelle raison au poète que j'intente. Tes ailes, ton bec, tes noires et blanches, touches de piano rejoignent les comptines de fleurettes. Comptines complaintes dont, encore et pour toujours, je dîne et je plains. Tous à ton instinct de vie. Il n'y avait pas de cage, sinon celle de l'existence. Pas de diamant, sinon celui de l'existence. Vivre ne suffisait plus. Il s'agissait de moquer la mort.
c'est elle qui l'emporte. Je rappelle ton corps en croix sur le bitume inconscient, ta poitrine arrachée et ton cœur dérobé. Je revois les fantômes de la douleur et leurs draps blancs voilent ma vision. Des larmes pour rincer et ces mots pour invoquer. Ma maîtresse, mon amour, mon oiseau, ma pie, je jette à tes pieds les restes de l'homme que j'ai été.